ورابعها طواف الوداع. وإنما يجب ذلك على مريد السفر من مكة إلى مسافة القصر مكيا كان أو غيره، وعلى مريد الخروج لمنزله أو لمحل يقيم فيه. Dan bermula yang keempatnya wajib, wajib haji. Itu tawaf selamat tinggal kepada Baitullah. Jadi taboh makna ju. Tawaf wida, tawaf wida, peue tawaf wida? Tawaf terakhir mengucapkan selamat tinggal kepada Baitullah. Dan asalnya wajib oleh demikian tawaf wida di atas seseorang yang berencana merantau dari Makkah jauh kepada batas jauh yang dibolehkan kasar sembahyang dua marhalah. Penduduk Makkah ada seseorang yang berencana safar atau bukan penduduk Makkah. Diberangkat dari Makkah jauhnya dua marhalah, baik penduduk asli ataupun yang musafir. Yang kedua, wajib tawaf wida di atas orang yang berencana keluar dari Makkah menuju rumahnya. Nyoe hana kalon lé dua marhalah atau bukan dua marhalah. Bunoe kon ureuëng woe rumoh. Nyoe ureuëng woe rumoh, hana kait jauh dua marhalah, ataupun tidak ada rumah bagi tempat yang mukim ia. Mukim bertempat sementara. Dengannya mahal di luar kota Makkah. Nah, tempat tinggal sementara boh geusewa, boh geumeujamé bak ngon, nyan hana pakai ukuran dua marhalah, tetap wajib tawaf wida. Kitab nyoe hana geupeugah khilaf nyoe. Geutuléh nyang muktamad mantong. Nyang peureulée teupeue payah lop Mahalli ataupun Tuhfah, dan dalam buku manasik yang dipeugét oleh Lajnah Mudi, kana teutuléh sinan tawaf wida khilaf. Nyang muktamad wajib, tadong bak teumpat wajib, nyan bék berdiri di peundapat wajib. Mengamalkan sebagaimana pendapat muktamad, wajib tawaf wida apabila ditinggalkan wajib dam. Karab berdiri lom pura. Berpegang kepada pendapat sunat, ditinggalkan sunat menyembelih dam. Nyan sagai. Dan enteuk karab roh peugah lom. Tata cara jih enteuk. Kebanyakan ureuëng le peubuet hana sah. Karena hanjeuet berbimbang selain kegiatan safar. Trok bak bloe barang hanjeuet. Teuma meunyoe bloe ie keu maté teunteue hana ie nyan jeuet. Hana reuloh tawaf wida. Dan lazim akan ureuëng tueng upah badal haji oleh mengerjakannya tawaf wida dan dikurangi ongkos ketika tinggalnya, dikurangi ketika tinggalnya ajir ureuëng tueng upah daripada ongkos kadar yang mukabalah ia akannya tawaf wida. Teukeudi ureuëng tueng upah badal haji, phon nilai wajéb geutawaf wida. Nyang keudua, teukeudi geutinggai payah pulang péng gob. Teukeudi tapeuupah tawaf wida 10 rial meusti jih. Sedangkan ongkos 100 rial, 90 nyang hak. Gobnyan 10 payah pulang. Dan meunyoe gohlom ijok, jiikoh. Jikoh nyoe jipotong nyoe. Dipotong ongkos beutôi. Mupat-pat cocok kan, bahasa Aceh taterjemah keu bahasa Indonesia, meujanjah item. Baik mandum. Karena tawaf wida itu wajib ia dengan semata-mata ihramnya ajir. Begitu ihram, ingat uroe nyan, meunyoe amal haji ataupun umrah yang di dalam kondisi ihram, hana payah niet lé watée tapeubuet. Kan ka lheueh uroe nyan tawaf, tawaf rukun, sa'i rukun, hana payah niet lé karena ka icakup di dalam niat ihram. Sahaja lôn ihram umrah ataupun haji, nyoe sama dengan segala rukun dan wajib. Lagée takbiratul ihram seumayang. Ka itamong rukun lhée blaih, watée tapeubuet hana payah niat lé. Nyoe dasar di ateueh peundapat nyang muktamad. Tawaf wida nyan huköm jih wajéb ngon seumata ihram ka icakup keunan. Maka ureuëng tueng upah pun sama, watée geuniet ihram peubuet haji keu seseorang nyang membadalkan haji bak gobnyan, tawaf wida ka itamong dalam ihram. Dan karena tawaf wida, walaupun ia tidak sebahagian daripada manasik, dia tawaf wida itu sebahagian daripada yang ikutnya manasik yang dimaksudkan. Teukeudi tadong bak peundapat nyang kon wajéb, sunat, tapi meurupakan tawabi' nyang maksudah, ata nyang geupeuikot keupada haji dan nyan sangat-sangat dibutuhkan. Keuhormatan Baitullah kan meunan, lagée ureuëng peubuet haji ifrad keunan seulamat datang, tawaf kudum. Nyoe mukabalah jih, karena taneuk tinggalkan Ka'bah, diwajibkan tawaf wida. Cuma beda, meunyoe tawaf kudum hana peundapat wajéb, sepakat ulama sunat. Nyoe tawaf wida, khilaf, nyang muktamad wajéb. Wa min tsamma, dan karena tawaf kudum, tawaf wida itu tawabi' maksudah, tidak masuk ia dalam lainnya, tidak masuk ia dalam lainnya. Seperti berkatalah Ibnu Hajar, "Wa ala hadzal qauli yajibu alal waliyyi ay yatufa bil waladis saghiri in kharajal waliyyu bis saghiri aqban nusuki." Tawabi' hanjeuet tapeulok ho laén, nyan peundapat muktamad ilée. Jih diduek tawaf wida dalam lingkungan nusuk, yaitu amal haji. Kheun Ibnu Hajar, dasar di ateueh pendapat nyoe, yaitu tawaf wida, tawabi' maksudah, wajib ateueh wali bahwa tawaf ia dengan anak yang masih kecil, jika keluar wali dengan anak yang masih kecil di belakang nusuk. Sidroe wali geuba aneuk miet ubeut nyang gohlom mumayez, peuék haji. Nyan lheueh geupeubuet rukon mandum ngon aneuk miet bunoe, watée geuteubiet dari kota Makkah, wajéb geujak peutawaf wida. Wa illa fala yajibu. Meunyoe hana aqba, meunyoe aqba kan beriring. Meunyoe ba'da jeuet treb, nyoe beriring, selesai laju keluar dari kota Makkah, wajéb geupeutawaf wida aneuk miet. Nyan tadong di ateueh lam yakun minal manasik. Tawaf wida itu bukan amal haji yang dicakup dalam perbuatan nusuk haji. Jih tawabi'. Adapun di ateueh kaul dengan bahwa sungguhnya tawaf wida itu sebahagian daripada manasik, tadong di ateueh pendapat wajéb, kon tawabi', dan ditamong dalam nusuk haji, wajéb akan wali bahwa tawaf dengan saghir mutlak, boh aqba nusuk geuteubiet, boh ba'da treb. Idza ahrama bihi, apabila geuihram wali besertanya saghir. Karena ka lheueh tasurah uroe nyoe likot, aneuk miet ubeut nyang gohlom mumayez, pakek geupeue, geupeue. Hana peurunoe jih, hana jeuet tapeurunoe lom. Mandum buet haji geupeue lé wali. Geupeue ihram, geupeue tawaf, geupeue sa'i, geupeue wukuf, geupeurhom jamarah, geupeue mabit di Muzdalifah dan Mina, geupeue gunténg ôk. Tapi meunyoe nyang ka mumayez, geupeurunoe, geubimbéng ata nyang geupeurunoe, tapi jipeubuet keudroe jih. Nyang ka lheueh, teuma taulang mantong, bék kosong, bék kosong acara. Dan tidak wajib tawaf wida, dan tidak wajib atas wali oleh demikian peutawaf aneuk miet hal keadaan mutlak, boh geuteubiet aqban nusuk atau ba'dan nusuk, dasar di ateueh pendapat dengan bahwa sungguhnya tawaf wida itu wajib terasing, tidak masuk daripada wajib haji. Hana itamong dalam nusuk jih. Mustaqil. Wajib, wajib, tapi mustaqil. Kon tawabi'. Nyan hana wajib geujak tawaf. Wa adda ba'duhum min wajibatil hadi badal hadaj tinabu muharramatil ihrami. Dan geuhitong oleh sebahagian mereka itu fuqaha, sebahagian daripada perbuatan yang wajib dikerjakan dalam ibadat haji, ganti ini. Ganti tawaf wida. Jadi, warabi'uha kon tawaf wida. Warabi'uha ijtinabu muharramatil ihram. Yang keempat, wajib dalam tata cara melaksanakan ibadat haji, menjauhkan diri daripada segala yang haram di dalam ihram. Jadi hana tawaf wida, hana, si hana tuléh laju. Mungkin gobnyan geudong pendapat yang terakhir. Wajib tapi mustaqil, tidak termasuk dalam ibadat haji. Untuk semata-mata selamat tinggal kepada Baitullah. Kenyataannya, na payah peugah lom. Ureuëng hana jak haji sendiri. Geutanyoe tajak undangan si Muhammad MBS. Na ipeugah buka puasa bersama. Ka taneuk woe gampông, taneuk teubiet, taneuk jak u Madinah miseue jih kan leubeh dua maralah 400 kilometer. Wajéb. Jadi, deuh-deuh that sura, karena kan bagi jamaah haji mantong. Ureuëng jak u Taif, wajéb cit, karena Taif dua teumpat, meunyoe ét Masjid Ibnu Abbas 80 kilometer, hana pendapat 80, nyang na 84,6, 44. Meunyoe ét Naibah hana payah. Hana wajéb tawaf wida. Teutapi keunyataan kon lewat iba trok bak keureta gantung. Jak ék keureta gantung nyang ka leubeh dan jak pajoh bu nyang berkenaan dengan tawaf wida. Wa khamisuha, bermula yang kelima wajib haji, ramyu ila jamaratil aqabati yauman nahri. Peue nahri bareh peue nahar. Meunyoe nan ureuëng nahar. Di ureuëng-ureuëng nyang na nahar hana payah meurunoe raya lé, cit ka droe geurunoe raya. Meunyoe na inoe neuingat, bèk enteuk aneuk seumayang uroe raya keunoe meuseujid. Hana payah seumayang cit. Hai uroe raya droe uroe. Wanhar ini, ye amar. Nahri, ya, keu nahar, nahri. Nyan saboh uroe raya. Tapi kadang na geupeugah ukeue na, tapi surah ka ulèe mandum na, peureulèe ruwah mandum hana jadi nanti. Dan kepada jamarah-jamarah tiga tiap-tiap hari daripada hari tasyrik. Meunyoe uroe raya saboh tok. Jamarah Aqabah, nyan tamong watèe ka gura lom, hana jadi. Dan untuk jamarah nyang lhèe boh nyan kon uroe raya. Singoh jih, 11, 12, 13. Lhèe-lhèe boh siuroe. Tiep-tiep satu daripada beberapa hari tasyrik. Nyan baru, maka masuklah waktu melontar untuk hari raya dengan nisfu malam hari raya. Ya, karena apa? Keuneuk peugah nyan bunoe. Itamong watèe. Bunoe kan karena kebanyakan ureuëng jak rhom watèe uroe, malam ka hék geustirahat, hék wukuf. Hék mabit di Muzdalifah, hék piléh aneuk batèe trok Mina istirahat. Teungoh beungoh baru berangkat untuk jak rhom jamarah Aqabah hanya satu. Tamong watèe lewat teungoh malam, malam uroe raya teukeudi ék tajak. Teungoh taéh jeuet cit, maka peucahlah keulompok watèe nyan. Na nyang ladôm na kalimat, nak lheueh-lheueh. Peue lheueh? Na lom buet tawaf ifadah ngon gunting ôk tahallul. Dua tapeubuet hasil tahallul nyang pertama ka jibuka pakaian ihram. Nyang ladôm ureuëng han itheun sagai pakaian ihram bak tuboh geuh. Hai leumah kreh watèe geuéh enteuk kan. Aneuk kiroe nyan. Meunyoe geupeudong teuôt aneuk na lom ka keumah taju. Jadi idéh hana pike lé ka kira lagèe uroe kiamat na. Kamoe jak u haji lagèe uroe kiamat, uroe kiamat ka hana pakaian, na takeubah watèe untuk jingeuk ata gob, hana. Muhti'ina ilad da'i, yauma yad'ud da'i, muhti'ina ilad da'i. Uroe geuyueb sangkakala nyang keudua, mandum teubiet daripada kubur, hana ngieng wie, hana ngieng uneuen. Yad'ud da'i, na ureuëng peugah peungumuman, geuhôi keudéh, muhti'ina ilad da'i, ulèe keudéh mandum. Meucunggok hana kiri kanan, hana peue konsep inoe, neuk kalon ata gob ubé na rayeuk. Pakon ka iplueng keunan. That bagah. Dan adapun rhom hari tasyrik, 11, 12, 13, maka masuklah waktu melontar tiap-tiap hari dengan tergelincir mataharinya. Ban ban itamong watée leuhô ka itamong watée, dan kekallah waktu ikhtiar pada seluruh 3 hari tasyrik hingga terbenam mataharinya. Ilôp mata uroe, uroe 11, habéh watée ikhtiar untuk uroe 11. Adapun watée jawaz sampai ilôp mata uroe, uroe 13. Uroe 12 geuh nyan cit itamong watée lheueh geulincir matahari, habéh watée ikhtiar ilôp mata uroe, uroe 12. Adapun watée jawaz sampai ilôp mata uroe, uroe 13. Uroe keu-13 itamong watée leuhô uroe keu-13, habéh watée ikhtiar dan habéh watée-watée jawaz mandum meulikot 11, 12 ilôp mata uroe, uroe keu-13. Nyan mungkin jareueng neudeungoe dan hana soe peugah kadang. Nyoe ka lôn peugah, ilôn ka lheueh lôn. Sehingga na surah, tapi hana ureuëng peubuet. Uroe raya saboh jamarah hana geurhom geuéh, geuqadha éh beurukon. 11 hana geujak, 12 hana geujak, siuroe keurija uroe 13. Rhom jamarah Aqabah ilée geulantoe hari raya, nyan rhom sa dua lhée uroe 11, rhom sa dua lhée uroe 12. Nyoe barangkajan jeuet adat gohlom zawal. Teutapi untuk uroe 13 terakhir nyan payah zawal. Atau uroe 13 mantong. Jadi ka lheueh lôn peubuet hana ureuëng keurija. Han mungkin lé jinoe. Karena lheueh tarhom 13 tajak riwang rhom jeuet, sigoe teuk han jeuet lé. Tapi ada solusinya. Sigoe dong ju lhée uroe. Meuli leuhô tapi uroe 13. Sigoe dong ju padub 21. Enteuk keudeh 21 neuk, keudeh 21 neuk. Nyang ka lom lam buku manasik haji nyang tapeugah di Mudi ka tapeurmudahkan. Jadi, nyang habéh watée ikhtiar, tiep uroe 11, 12. 11, 12 ilée, tamong watée zawal, habéh ikhtiar jilôp. Jawaz mantong singoh lom. Singoh lom, singoh lom. Keuntungan jih, meunyoe atra ka lheueh tamong watée dan gohlom habéh, nyan jeuet tarhom jan nyang galak geutanyoe. Uroe keu-12, jeuet tarhom atra uroe 11 jan galak. Hana musti leuhô. Tapi atra uroe keu-12 musti leuhô. Uroe keu-13 gohlom tarhom atra 11, 12, nyan gohlom leuhô jeuet. Tapi atra uroe keu-13 leuhô. Aduh. Dan watée jawaz, kekal watée jawaz pada lhée uroe, padanya hari tasyrik, sehingga akhé uroe tasyrik. Dan bermula syarat rhom jamarah mutlaqan, boh Aqabah, boh sa dua lhée uroe 11, sa dua lhée uroe 12, sa dua lhée uroe keu-13. Limong boh syarat cara rhom. Pertama, bahwa ada ia rhom tujuh kali bagi tiap-tiap satu jamarah. Sigoe dong bak saboh jamarah beuna tujoh geurhom. Oleh karena musti tujuh kali, jikalau melontar ia seseorang tujuh biji batu satu kali, atau dua biji batu satu kali, atau salah satu dua biji batu dengan kanannya dan yang lain dengan kirinya, tidak dihitung semuanya kecuali satu. Sigoe rhom tujoh neuk, satu. Dua neuk sigoe rhom, satu. Sineuk-neuk tapi jaroe uneuen. Arah Pidie, ya, jaroe uneuen. Jaroe uneuen sineuk, jaroe wie saban, ya. Nyan satu, nyan nyang na teumeung geurhom lom. Nyan kira tujoh goe. Jadi, rhom nyang beutujoh goe, kon aneuk batée tujoh neuk. Beutôi peue hana? Beutôi apa beutôi? Wala yakfi wad'ul hasa fil marma, dan tidak memadai meletakkan batu dalam tempat lontar. Hana tarhom, tapeuduek saleh geuh. Takheun keunong ulée gob. Geusé-sé, geusé-sé, trok bak binéh munjéng, geupeuduek aneuk batée mantong, hana meumada. Beurhom. Nyan rhom hana payah peugah surah. Pakon hana meumada? Karena peuduek tidak dinamakan akan rhom. Nyan nyang pertama, tujoh. Peue nyang beutôi? Tujoh geurhom, walaupun aneuk batée nyang sineuk. Nyang keudua, daripada limong boh syarat rhom jamarah, itu bahwa ada melontar dengan tangan, maka tidak meumada dengan kaki, tidak meumada dengan mulut, dan tidak meumada dengan keutapel. Ureuëng Samalanga? Pusu basa kamoe di. Gando, gando, gando. Oh, Samalanga ka gando. Kupeugando. Watée ka beungéh, kupeugando keu nyang hanjeuet. Jadi harus dengan tangan. Nyoe teuntée ureuëng nyang na jaroe. Ureuëng hana jaroe, kiban neuk rhom bahu sagai. Biasa Allah Taala Maha Adil kan? Ureuëng hana gaki geupeuteuga jaroe. Ureuëng hana jaroe geupeuteuga gaki. Sehingga diseugot ôk jeuet, tanyoe han trok, soe trok teupet seugot ngon inong gaki seugot ôk, han trok. Ureuëng nyang ka hana jaroe geupeutrok lé Allah, karena hideh mandum. Keu contoh bagi geutanyoe, berarti rhom ngon jaroe itu kebiasaan. Nyoe hana jaroe, jeuet ngon babah, jeuet ngon gaki. Nyoe ureuëng na jaroe hanjeuet ngon gaki, hanjeuet ngon babah, dan hanjeuet pakai gando, kama qala awak Samalanga. Nyoe umum jih pusu. Pusu awak Samalanga ditanyong bak tanyoe, meunyoe takheun pusu, hana kuteupeu, hana su sapeue buka. As-salisu kaunuhu bihajarin, bermula syarat yang ketiga dari lima syarat melontar jumrah, itu keadaannya melontar dengan batu. Fa innar ramya yajzi'u bi anwa'il hajari. Karena kenapa disyaratkan dengan batu? Karena melontar meumada ia dengan segala model batu. Yang penting batu, batu le that-that model. Dan di antara batu zubarjad dan akek, dan tidak sebahagian daripadanya batu itu lu'lu', dan tidak péng-péng pu peung-peung, pat beda roh. Awak Pidie ya, bagah ju. Péng-péng peung-peung. Péng-péng dari tanoh ya, kanot tanoh. Peung-peung dari keramik, pingan-pingan nyan. Jeuet-jeuet kon nyan, hana musti ya. Meunyoe kamoe Aceh Utara asai ka beukah, na geukheun péng-péng, na geukheun peung-peung. Hamadan, karena kon batée. Walan nurah, dan tidak boleh kapur, dan dianya nurah yang dibakarkan daripada kizan, batu kapur. Batée, kon, kareueng. Kareueng na dua macam, na kareueng nyang kreueh, nyan biasa jameun ubeut-ubeut lôn ipakai bak jalan. Nyang dudoe ka beuralih dari kareueng nyan keupada aneuk batée, phok ru bak jalan, giléng boh aspal, awai kareueng. Kareueng nyang keudua, wan nau'us sani, kareueng leumbot, tateut, jeuet keu kapur, digunakan untuk cet. Kapur cet kheun. Nyan ka tateut han mada meunyoe kareueng kreueh nyan jeuet nok batée cit. Nyan roh na meulumpoe pih neudeungoe mantong. Ilôn beuet-beuet na lôn kalon nyang na gampông-gampông nyang jak peusapat kareueng nyang leumbot nyan geuteuk geupeubloe untuk cet rumoh. Jadi kon kapu pajoh ranup geupakai untuk cet rumoh. Ha, iya dah beuna nyan. Kapu pajoh ranup nyan dari brok kreueng. Kreueng duri, kon kreueng urée. Nyang meuteupek meunoe na. Na soe dalam, nyan brok jih nyan geutot dan na lom asai jeunèh ata nyan laju. Rimeh peue-peue na nyang model-model nyan lam krueng lam neuheun, nyan geutot jeuet keu kapur sirih, kon kapur cat. Kapur cat dari kareueng nyang leumbot. Na nan mungken kareueng nyan, tapi han teupeue nan ni. Tetapi, jika terjadi ateueh rhom deungon yakut, nyoe kon ék permata yakut, dan umpamanya, peue nyan? Kusira. Peue nyang beutôi, ya? Salah ibarat kadang. Kasrun, proh. Tetapi jika terjadi di ateueh rhom dengan yakut, yakut, permata yakut, batu. Tapi han jeuet tapakai, sayang teuh rayeuk that, taproh. Tacok nyang beuet-beuet nyan tarhom, kasrun, bicah. Ataupun idha'ah mal, harganya mahal, dengan tarhom ngon yakut ka gadôh harta tanyoe, haruma wa in ajza'a, hareuem buet walaupun sah dan meumada. Ka meusapat lom ni. Buet hareuem boh-boh harta, karena yakut mahal. Payah taproh, rayeuk taproh, ka na lagot lé ka bicah. Adakala tapakai lagée rayeuk laju, tujoh neuk, padum miliar, boh-boh harta. Dalam hukum agama, han jeuet geutanyoe buang-buang harta. Muflis, ya? Pakai harta bak nyang geuyue cok manfaat oleh agama. Tapi hana tuoh beuntuk mandum nyan. Zubarjad, akik, yakut, lok-lok. Peue na? Nyan neutanyong keudroe bak Google. Inan teujawab mandum. Meunyoe peureulée lôn meuutang pih jeuet cit, lôn kalon ilôn singoh lôn peugah. Kiban sebenarnya zubarjad, akik, luk-luk dan yakut. Bak jalurong hana roh sang meusineuk. Hom ka na ureuëng jok tasok laju kan. Wala yusytaratu fi hajarir ramyi taharatu, dan tidak disyaratkan pada batu yang dilontar sucinya batu. Batée ka keunong ié jeuet, hana payah rhah. Cuma ureuëng saleh geurhah, tanyoe hana saleh, hana peue-peue, tarhom jua asai ka mada ka jeuet. Ar-rabi'u, nyang keupeuet syarat rhom jamarah, qasdul marma, beuna lam até watée tarhom takasad teumpat nyang geuyue rhom. Wa dhabatahu ba'dul mutaakhirin bi salasati azra' min kulli janibin illa jamratul aqabah, falaisa laha illa wajhun wahidun. Syarat rhom jamarah nyang keupeuet, mengkasad tempat yang dilontarkan dan mendabit akan tempat oleh sebahagian ulama mutaakhirin dengan 3 hasta dari tiap-tiap posisi. Bujur sangkar lagée nyan keuh? Ya? Panjang lebar sama. Persegi empat. 3 hasta persegi 4 nyan kan ubeuet. Lheueh ubeuet, ipeurayeuk phon dipeugah munyéng di ateueh. Munyéng jih ka 3 ha persegi kaluwa, tapi ata thot diyueb lagée thot. Muphom, ya? Corong nan, corong minyeuk, corong kupi kan lagée nyoe jih. Uyueb ubeuet. Nyoe lagée nyan cit. Teumpat asli marma 4 hasta persegi. 4 persegi 3 hasta. 3 hasta persegi 4, sama panjang lebar. Nyan lagée thot hana ipeurayeuk. Nyan ipeurayeuk u ateueh. Aneuëk batée nyang tarhom karena beuntuk jih lagée nyoe teutap itreun uyueb. Meunan lantai 2, lantai 3 dan lantai 4. Meutamah aneuëk batée keunoe nyang 4 persegi nyang masing-masing jih panjang lebar 3 hasta. Nyan menurut ba'dhum. Dan jinoe lheueh dipeurayeuk dasar, kon dasar, teumpat putakheun nyan. Dan teumpat rhom ata yub ni peurayeuk phon meunan ka lagée nyoe. Nyan ka ipeugét bintéh jinoe di ateueh nyang teumpat lagée nyoe tarhom awai, awai taméh. Dudoe ka ipinah taméh peugét bintéh. Jadi ureuëng geurhom bintéh hana peue-peue. Aneuëk batée teutap keudeh rhot. Jadi kasat teutap keudeh, walaupun dijak aneuëk batée meulalui keunong bintéh, dudoe barô itreun. Meunan cit awai, jari jauh tadong, tatakat ujong marma i teungoh. Aneuëk batée bak ujong rhot itreun keu bak teungoh cit karena beuntuk jih lagée nyoe. Nyoe wallahu alam hana lôn jingok. Nalar ikheun. Peumikiran lôn lagée nyan, lôn jingok hana, ha teumeung jingok keunong aneuëk batée bak ulée. Kecuali tajak bék uroe rhom iba na hantom lôn treun. Meunyoe tatreun ka mangai teuh hék mantong peue tajingok keunan. Nak ubé kitab tabeuet laisa minhu sunanon jingok. Meusunatan. Ho nyan iba, iba wa Arafah. Peue tatreun ma. Ka keuh. Illa Jamaratul Aqabah, kecuali nyang hana trok 3 ha segi empat Jamarah Aqabah. Maka tidak bagi Jamarah Aqabah kecuali nyang bék muka nyang satu, peue, arah nyang satu. Karena jameun watée lôn jak hana lôn teumeung kalon cit gunong. Siblah nyoe keu barat rot uneuen ho, keu barat rot uneuen ho barôh. Nyoe keu barat rot uneuen ho barôh. Rot barôh Jamarah Aqabah gunong. Jadi meutipék Jamarah Aqabah nyan bak gunong nyan. Rot dih hanjeuet tarhom na gunong. Rhom jih rot u tunong. Nyoe, rot u tunong nyang na jamarah. Munyéng jih siblah jameun, nyang laén peuet sagoe. Nyoe hana meusagoe, siblah meunan. Rhom, sira rhom beumeuhadap kiblat keudeh, keudeh Ka'bah. Nyoe hideh beuh ka hinoe. Bèk enteuk ka na urus. Na tamong seumayang keudeh, sunat duha, pakon keunan, Abu peugah keudeh kiblat beudôh. Nyoe hideh cerita di Arab. Keunan, keunan Ka'bah. Inoe Jamarah Aqabah. Meuhadap, ha, tarhom bèk meuhadap jamarah. Alah, na ukeue kadang. Ka keujeuet lagèe nyan. Cara rhom, meunyoe Jamarah Aqabah hana hadap, laén hadap. Nyoe hadap kiblat keudeh, sira rhom meunan, meunan mantong. Jinoe hana lé. Gunong nyan hana lé. Uroe jih kareuna na gunong hanjeuet tarhom. Jinoe ho-ho nyang tajak. Rot deh pih ka lapang. Tarhom laju. Ureueng mita sunat keunoe rot. Itanyong bèk mita sunat inan. Asai ka lheueh. Keunjeuet meunan jih. Rot noe tatakat, tapi bintéh cit di jih. Cuma hana luwah jamrah kon 3 kali 4 hasta. Peuet, nah? 4 kali 4 hasta. Nyoe hana brat, dua kali. Dua kali siblah sagai. Falau qasadar ramya ilal alamil mansub, au ilal haid lati li jamaratil aqabah fa asabahu summa waqa'a fil marma ajza'a. Nyoe kana surah tapi kamoe tuléh surah ka lheueh bunoe. Oleh karena itu, ho ka keudeh. Geuyue kasat marma. Nyang keupeuet syarat rhom jamarah beuna takasat teumpat nyang geuyue rhom. Jikalau dikasat ia seseorang rhom kepada tiang yang didirikan, nyoe ata jameun, berarti masa geutuléh kitab nyoe lé pengarang, nyang pengarang jih, oh kon, nyoe na majhul, tentang kitab jih. Abi Abdul Mu'ti. Nyoe nyan. Syarah Imam Zainuddin Maliboro. Zainuddin Malibari pengarang ni. Syarah nyoe matan laén. Atau kepada bintéh. Nyoe ka ta uroe nyoe bintéh jameun. Bak bintéh jameun nyang na di Jamarah Aqabah, kana gunong. Gunong siblah ikoh meunan. Lagée bintéh, jumrah nyoe pat, gunong hinoe, itakat keunoe. Meunyoe saboh teuk bunoe, tiang jameun na, tiang ubé inan raya. Itakat tiang nyan. Lheueh nyan, summa waqa'a fil marma fa asabahu, keunong bintéh bak Jamarah Aqabah, bintéh nyan kon bintéh seubeuna jih. Peue nan nyan? Gunong, gunong ka itarah. Atau tiang bak jamarah laén, kemudian jatuh dalam marma, ya kan? Ajza'a. Berarti kan lam uruek keudeh tarhom. Tarhom tiang, tarhom bintéh nyang na bak Jamarah Aqabah jameun meumada. Jinoe ka mandum bintéh. Hana lé tiang. Ban lhée boh bintéh. Panyang sang. Leubeh panyang daripada nyan. Keunan, tapi enteuk rhot lam marma, bék tuwoe ata paléng ubeut yub enteuk. 3 hasta 4 persegi bunoe. Meunyoe bak jamarah nyang kon Aqabah. Ajza'a ala mastaqarra bihi Zarkasyiyu wa huwal mu'tamad. Meumada rhom peue laén rhot lam marma ateueh barang nyang ka geuteutap dengannya oleh Zarkasyi, dan dianya pendapat itu kuat. Khilaf bagi barang nyang geutuntut peulahé akannya barang oleh Muhibbud nyan. Na dua nyan, Tabar, Tabri. Teuh nyang beutôi nyan. Ban dua beutôi aju. Nan ureuëng pih na Muhibbut Tabri, na Muhibbut Tabari. Pane mastadharahul muhib min adamil ijza. Hana mada. Nyang gura, hai. Phui bak muktamad. Nyang biasa peundapat muktamad kan geuhon. Nyoe phui sigaga bulagan nyan ka brat bak nyang laén. Apa yakin lom? Bermula yang kelima, itu pasti mengenai marma dengan batu. Nyan nyang ka gura. Tahaqququ isabatil marma. Hai secara zahir, ka hana geuyue glib. Yang namanya ibadat muwafaqah zan dengan nafsul amri. Secara kejadian lagée tapeugah bunoe, marma hanya 4 sagoe 3-3 hasta, ka ubit. Tapi bentuk nyang dipeurayeuk nyan lagée corong. Meyakinkan geutanyoe aneuk batée rhot keudeh. Karena aneuk batée nyan leubeh-leubeh nyoe aneuk batée bulat. Ka hana lakée idin idong siat jih. Iplueng aju kan. Cuma meunyoe aneuk batée leupeh-leupeh nyan, ya tu. Nyang keu lôn peugah, hideh tabita nyang bulat hana, tapi nyang leupeh that pih hana cit. Nisfu bulat peue takheun roh? Meunyoe siteungoh-siteungoh, Peue bahasa jih? Hah? Na istilah laén nyang teudeungoe peue? Alah. Lanjut keu ngon kan. Yang kelima, ka lheueh kan? Wa yuzadu, dan ditambahkan syarat yang keenam pada melontar hari tasyrik, yaitu tertib. Peue tertib? Beuhabéh saboh, baru tajak nyang keudua, habéh nyang keudua, baru tajak nyang keulhèe. Bèk lhèe neuk sapat, eunteuk tariwang lom, bèk. Nyoe meunan kan? Adak kan nyoe ju. Oh, nyoe pat na. Tapi awai surah kiban lé. Oleh karena syarat tertib, maka memulai ia dengan jamarah yang dekat Masjid Khaif, geukheun Al-Ula. Hana sép bahan ilôn baki. Hana sép bahan, contoh nah. Nyoe Masjid Khaif. Nyoe hinoe jamarah nyang toe. Nyoe hinoe tamulai. Nyan nyang keunoe, nyoe nyan jamarah Aqabah. Tapi kon lagèe nyoe, bèk eunteuk teukeudeh na seutôt nyang lagèe nyan. Kemudian wusta, di teungoh-teungoh, kemudian Aqabah. Wa hadhil akhirah laisat min Mina, dan bermula ini yang terakhir tidak ia sebahagian daripada Mina, bal Mina tantahi ilaiha, tetapi Mina habis akhirnya, penghabisan kepadanya jamarah Aqabah. Nyoe jamarah Aqabah nyoe keu lé lam Mina, ya. Ka itamong di luwa Mina. Nyang susah, kamoe jameun tapi, meunjak mabit malam, sambil mabit meulontar jumrah. Meunyoe talewat keudeh, nyan keu lé Mina, mabit geutanyoe ka puntông. Nyan hana peureulèe muphom mandum. Jinoe hana meukeujadian pilih. Maka kamoe lheueh rhom jamarah Aqabah kon keudeh rot woe Mina, keunoe rot, mita cara ujeuet woe keunoe rot Mina. Nyan pih qalilun, sedikit yang mengerti. Laén keudeh rot geuputa ju. Padahai gobnyan ka luwa Mina siat. Mabit baru na 2 jeuem kadang-kadang. Ka puntông, han sép. Makanya, jak u haji hanjeuet maén-maén deungoe. Beuistiqlal, beumandiri huköm. Meunyoe hana, nyang lagèe nyan, keunong dam, hana tasi. Cuma, hana surah puwoe ihram gampông, nyan ringan bacut. Hana glah wajéb. Fala budda ayastawfiyar ramya, oleh karena tertib, maka tidak boleh tidak bahwa menyelesaikan, menyempurnakan, menyelesaikan ia rom jamarah ula ilée sigohlom nyang keudua dan keudua sigohlom nyang keutiga. Oleh karena demikian nyang meuteurtib, phon ilée, yoh gohlom keudua beu habéh, lalu nyang keudua beu habéh, keulhée baru jeuet hana habéh, hai tapiôh lé siat. Maka jikalau meninggalkan satu batu dari yang pertama, nam neuk geurhom, atau syok padanya jumlah batu, adakah dia, atau syok padanya tinggai, adakah dia tinggai dari pertama atau lainnya, ja'alaha minal ula, menjadi ia akan tinggai daripada yang pertama, maka melontar ia dengannya satu kepada yang pertama. Saboh surah pasti sineuk han sép bak nyang pertama. Geurhom ka lheueh ban lhée. Nyan gisa jak rhom sineuk teuk bak nyang pertama, keudua hana sie ata bunoe, rhom laén, keulhée pih hana sie ata bunoe, rhom laén. Karena geusyarat tertib. Tertib kan lheueh pertama baru nyang keudua, sedangkan nyang pertama gohlom sép. Sineuk aneuk batée teuk, nyan meunyoe yakin hinan. Surah nyang keudua, na tinggai sineuk lheueh geurhom ban lhée boh hana meupat lé. Nyan hana tanyong-tanyong sapat. Bék tanyong bak ureuëng pat tinggai lôn bunoe, padahai tupat. Geucok keuputusan lé syarak teukeudi laju bak phon. Berarti gisa bak phon rhom sineuk teuk, lheueh nyan keudua, keulhèe, tujoh, tujoh neuk teuk. Au min ghairiha. Peue nyan? Ka lheueh? Wa yu'idu ramyal jamratain ba'daha, lheueh geurhom sineuk bak nyang peurtama, geuulang rhom dua jamarah teuk sesudah nyang peurtama. Nyoe nyang ka brat lom nyoe. Dan jikalau itinggai ia seseorang sineuk daripada tujoh neuk uroe raya. Uroe raya padum boh jamarah? Satu, Aqabah. Nam neuk geurhom. Wa ramal jamarat salas fi awali ayyamit tasyrik. Dan melontar ia akan jamarah nyang lhèe pada awai uroe tasyrik. Uroe 10 han sép sineuk, uroe keu-11 lhèe boh geutakat laju sép. Sép uroe keu-11 padum neuk? 21. Husibat ramyatan min jamaratil aqabati anil matrukati. Dihitongkan satu biji batu di jamarah Aqabah ganti yang ditinggalkan di hari raya. Padum neuk rugoe? 20. Ka lheueh rhom lhèe boh, uroe tasyrik peurtama lhèe boh geurhom. Ula tujoh neuk, wusta tujoh neuk, Aqabah tujoh, nyan nyang kira sineuk geulantoe ata tinggai barô. Nyan keuh. Hana mayang-mayang, cukôp hék nyoe, bak tariwang keu buet mangat nyoe. Aneuk batèe payah tapiléh lom. Singoh buet takot ata ru, ata pulan matrukah ghairu maqbul. Ya, aneuk batèe nyang rhot inah na geuteurimong. Tacok lagi tanyoe lom, tapi sah, sah. Ikot hana teurimong, ikot aji ureueng droe hana teurimong. Nyan lôn peugah, nyang beu Allah Taala dia. Wa yalghul baqi nyan, faqad lagha wa man lagha fala rhom lahu. Meunyoe hinoe fala jum'atalah kan? Idéh 20 neuk sia-sia rugoe. Sineuk nyang kira bak jamarah Aqabah nyang tujoh neuk, kira sineuk untuk top ata uroe raya nyang han sép sineuk. Wa yu'idu salas, dan mengulangi ia akan ban lhèe boh payah rhom laén. Nah, sa dua pih hana kira meusineuk. Bak Aqabah sineuk nyang kira, nyan jeuet nam neuk teuk tama. Sineuk ata keubarô. Tujoh, tujoh. Dan tidak boleh tidak bahwa adalah lontarnya seseorang untuk uroenya seseorang sesudah lontarnya seseorang dari kemarin. Untuk geurhom uroe keu-12, nyan beukah sempurna uroe 11. Meunan cit untuk rhom uroe keu-13, beukah selesai rhom uroe 12. Wa yakuna ramyuhu an ghairihi ba'da ramyihi an nafsihi. Dan tidak boleh tidak bahwa adalah lontar seseorang ganti orang lain sesudah lontarnya seseorang untuk dirinya. Teukeudi na tabadal, ata gob, nyan syarat badal na ukeue eunteuk, nyan lheueh tarhom keudroe baru tarhom keu ureueng laén. Pajan lheueh tarhom keudroe? Bah habéh balai boh. Nyan riwang lom, jak rhom keu ureueng laén, nyan nyang muktamad. Ka kamoe mita huköm untuk mudah, na peundapat jeuet, tapi lé kon mazhab Syafi'i lé. Nah, Maliki lé Hanafi ka tuwoe, na lam buku manasik. Sigoe dong laju keudroe, óh lheueh nyan keu gob. Bak keudua pih lagèe nyan, keudroe, óh lheueh nyan keu gob, bak keulhèe pih lagèe nyan. Tapi nyang muktamad, beu habéh ban lhèe boh jumrah keudroe lé riwang lom. Jinoe hase teungku. Kon jinoe pih ka padum thon, na lôn cu-cu riwang, heuek-heuek laju. Ha, tapi lôn meupolitik cit neu. Piléh-piléh aneuk batèe jak lé, piléh aneuk batèe jak lé. Hana idheuet, meunyoe tajak aju tamé rombongan lom, heuek-heuek di lé polisi. Ha. Tapi lé teurimong tajok péng, hana tong lom polisi Arab nyan. Wa man ajaza, Dan seorang yang lemah daripada melontar dengan sendirinya, anaba may yarmi'an, mengganti ia seseorang yang lain yang melontar ia gantinya. Dengan bahwa melontar oleh naib jamarah tiga untuk dirinya, kemudian melontar ia jamarah tiga untuk orang yang digantikan. Nyang ka. Awai surah na geulong, lagèe nyan. Hana surah lé kali bunoe. Oleh karena demikian, beuhabéh keudroe lé baru jeuet tamulai keu gob, jikalau melontar ia seseorang anhu, geulantoe naib, geulantoe mustanib, phon kon keu ureueng laén laju. Qabla an yarmiha an nafsih. Geurhom keu gob ilèe sebelum bahwa irhom ia seseorang jamarah untuk dirinya. Jatuhlah segala rhom untuk dirinya. Ka dua goe tarhom keu gob ilèe, nyang keudroe teuh nyan nyang sah keudroe. Dan jikalau hilang uzur orang yang digantikan sesudah melontar si naib gantinya, padahai waktu itu masih tersisa, maka tidak wajib atas seseorang mengulangkan rhom. Yang penting, watèe dijak rhom lé ureueng nyang tayue, beumantong uzur. Lheueh rhom puléh sakét, hana peue-peue. Ha, tapi meunyoe awai puléh, gohlom irhom, dirhom tiak ju, han sah. Nyang tanyoe bèk droe peugah kan. Peulom na jongkoh. Bèk peugah-peugah, ka lheueh kurhom, gohlom kurhom, bèk peugah padub. Atra droe ka lheueh kurhom, bèk tanyong poh lé, hana ipoh keu bunoe. Jeuet jak keudroe, hana ipukui. Wa yusannu an yakunal hasa bi qadril baqillah, dan disunatkan bahwa adalah batu untuk melontar jumrah kadar kacang baqillah. Ubé nyan, aneuk iték. Itanyoe kan maén-maén tok kan, ka hana simban. Piléhlah nyoe rayeuk meunyoe peureulèe peusimban, nak maté jin. Jin tapi ka lheueh janji lé Allah Taala maté-maté jih. Ila yaumi yub'atsun gitu. Ilakèe nyang permohonan, Allah geuteurimong. Ka neupeujra kèe, ku neulaknat kèe, neuteunak kèe, neubi idin kupeukaru awak nyoe. Geuidin lé Allah Taala jih hana salah ipeukaru tanyoe. Na idin, na SIM, surat izin menggoda. Beuet kan? Baqillah, kacang baqillah. Nyoe bit kan? Dan diangkat oleh laki-laki, bèk zakar. Yadahu birramy hatta yura bayadu ibtih. Beuet jaroe meunyoe ureueng agam beudeuh putéh geuti. Tanyoe bajèe beuet sapai pane deuh teuma. Ureueng Arab bajèe inoe hai sapai, oh geubeuet nyoe deuh inoe, nyang keu lagèe nyoe tarhom bèk. Sah, sah, nyoe sunat. Beuet lagèe nyoe, beubiet-biet. Dan disunatkan bahwa adalah rhom dengan tangan kanan. Ureueng Jawi ya ka kheun, Jawi ya ju. Nyoe ureueng Jawi ka timbang ngon uroe jaroe uneuen kan, murhom laén tu. Dan sunatkan bahwa berdoa dan menyebut Allah Taala dan tahlil tasbih sesudah rhom jamarah yang pertama. Dan yang kedua, tidak yang ketiga. Nyoe nyang le that salah. Ureueng saleh, ban lhèe boh jamarah geudong geumeudoa, rhom aneuk batèe bak ulèe geudeh. Eh? Nyang geuyue pertama dan kedua, nyang keulhèe bèk. Dan disunatkan berdoa, berzikir kepada Allah, tahlil, tasbih sesudah melontar jamarah pertama dan kedua. Tapi bèk tadong hinan. Nyoe pih na nyang saleh, hinan geudong meudoa, ka takat bak ulèe laju. Tasé bacut, tapi kesempatan untuk ureueng rhom. Tanyoe tasé bacut, tameuratéb keudroe teuh hinan. Tasbih, meudoa. Bak nyang keulhèe bèk, bal yadhhabu ba'da ramyiha. Tetapi berangkat sesudah rhomnya jamarah yang keulhèe, berangkat awak. Wa tujbaru hadzihil khamsah ay wahidah min wajibatil hajj khamsah bidam, dan ditempelkan ini yang lima, artinya untuk satu daripada segala yang wajib haji yang lima dengan dam. Saboh wajib haji tinggai dikeunong dam, tapi ingat, meunyoe tadong bak peundapat nyan wajéb. Wallahu a'lam. Ék jeuet taseumanoe manyét dalam kulah nyang na WC?